Bienvenidos a tu canal Prepárate en Casa. En este vídeo veremos cómo hacer 8 litros de jabón líquido para la lavadora. Utilizaremos jabón natural 250 gramos y una cucharada por litro de bicarbonato. Haremos 8 litros. Empezaremos rallando el jabón y en Prepárate en Casa tenemos la misma magia que tenemos en la tele. Ya lo tenemos rallado. Pondremos a calentar una olla de 5 litros y echaremos 4 litros de agua. Disolveremos el jabón en estos 4 litros y una vez que esté disuelto dejaremos enfriar y verteremos en una garrafa de 8 litros de agua. Una vez que esté caliente verteremos todo el jabón rallado en nuestra olla y moveremos sin hacer espuma. Ya tenemos echado nuestro jabón rallado, iremos moviendo poco a poco hasta que se disuelva por completo. Ya tenemos todo el jabón derretido, apagaremos el fuego y lo dejaremos enfriar. Como vemos, lo tenemos gelatinoso. Vamos a romper la gelatina con la batidora. Hemos vertido todo el jabón en una garrafa y el resto lo rellenamos de agua. Y echaremos una cucharada de café de bicarbonato por cada litro, en este caso 8 cucharadas. Moveremos enérgicamente nuestra garrafa para que quede una mezcla homogénea. Ya tenemos listo nuestro jabón líquido. Sería de utilizar un cazo o dos, depende de la suciedad de la ropa. Si te ha gustado el vídeo, suscríbete al canal.